Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ni wakulwa athesie umwe wa uneni ulona umise kavindani kandambuka ilona twaisi mithenani mevuthe mevitu isioni cia Kibwezi kaunti ya Makueni amwe maene kaunti su mataneani wani uneni wa Gavana Mutula uneni ula unokie tawa kuvuthisia avenzani make kwa kutumia ndeto ngito enendi ala manenie na kamemeka ni mamwenda Mutula kuete utheini uneni usuma iweta kila mundu na uthei wa kukitia mwana na weva wa utongo ivandi ya Kenya. Kennedy Mulinge na mauvo. Uone wona uneni wa wandani wa Gavana Mutula Kilonzo Junior kavinani kalona atoisi ndambuka isione cia yikitana kiambani wodi ni ya Masonga lene Kibwezi kaunti ya Makueni. Pe mundu kwase ayete twe Yesu ayo. Atume twe Yesu. Yesu weva. Olo mudu daida. Akona kitu na yumutu la etiwe no Yesu una na yetu no una Yesu unge tuitweka kana tongo meke aba ibe nade nengai na baituma mundu ni Yesu ese ndo amino mazenga mundu akaenda oleko akakimone kempu mundu atume sito yangaina uneni lako vikia oyuonde ko kilevyo vya kiuretikate wa mama enende alama ina na kameme kama weta mainaile wa kindini cha uneni uwa Gavana Mutula uneni lamenda Gavana uwa uwelesie kindini cha uo nina utanu nundu wa Gavana waitu Bwana Mutula ulono kieku kwitu thange au kiito utembelea maendeleo indi ithita mama pende tona nenie ya tumisia marayo maitu Bwana Gavana tatukwendete ta musumbi wao Makueni nipatoneka ukatambu uchopo usunesa kwa mama tukaelewa hii wona maani asiata nuko tupewe medho yala tukuya yulu waishi wandete siona nenie twina woithi wa mama bange hodi nyondo andete siona atamukie na totesi ona metamukie na nia myao na totesi ona atamukie ata na niwe Gavana la twekuketie balama maene thimayeki ya Gavana Mutula tonava ya kuvuthisia mama asinda ni make masemba ne make vila cha Gavana kaunti ya Makueni mwaka ni wangilili na mengoli na muonza enende ama weta kila mundu na uthei wa kukitia mwana na weva wotongoi vandi ya Kenya. Gavana wewe kana utweka mutongoi wa Makueni mkuma ndemba kaetuni alama tumitwe ninga ineke woma sie ya makethoko mawe ya wanga Bwana Gavana twina wa mwingeki ithie twina ciana tuciaite ciatwikia ni ta chokola cia kisioni na twanuvanie twanuvandwa inge maendeea na kututwana etina na ila mukito twetia ibila ni mututabacia ndeto nzio tela wokio twetia we watutabicia ndeto nzio na ciana ni nacio onzo muna itao na cheni Bwana Gavana batona bikwata wetha ndukwenda kuyanisia utongo yukabikia andu alangi tukabikiwa ni cindu ile itutethia no mundu atumala kana kalaka wakasomie wimaanisia kaika ukila na chuo chue kumutose yesiana ila nzomu mukwata utunga atulu ya kwita cia kula na twitwika cicika kwata maguya tutetheka mukaliola neki andi somethio no munthi Gavana kono gwe nikia ni twana mukalio zukubika wake ana Bwana Gavana utewa kwenda kuthei uneni usu enende ayi maenda melati ya maende ungua serikali ya kaunti yake kwa iwesio isi Kibwezi la siethitwe ilekelio ke maendeo wetha ni waki yo kitu kuma Kueni kuthange wodi tutabiondu na maani asia na nitwa umiwe ni mauta na eka ogwe pio Gavana no tukoseiye eka twambolea na mipango yaku ilo nena tawa mama wanena thange odi thie tukalea ona watu mao either endi na ithie wa mama la tumba na tose masebe nituma nondo tunena naku Mutongo TV kuma kaunti ya Makueni nyeni tawa Mulinge.